Kuhtuh, kuloh ma luhlahp nuh sin kuht pwacye na pwacye God in moul nuh kwewa, kuloh ke kuht puhla luhn mahno se tuhkweni se. Ma se met ke tuhkweni pa kuht sang nuh sin church lasr in kuh in ahkfahsrye ip se ma elos enenuh in oraclah ke nuhtin program fototo kuht ac ahkfahsrye alu sucu lasr. Pa ingacn pacl uh sang nuh sel Pastor Edwin in alu ip luhn church, paing kom Pastor Mortel, Pastor. Pacl uh, Pastor Amasot, pacl uh nuh sum. 25, fuhs 1, on 25. Kuht sifilpac kahsrwelah yen kom, O God, Pahpah tuhmasr ke mihsenge. In sifilpac kahsrwelah luhpan kaksak ac kuloh lasr nuh sum ke kom ahkfahsryeyuck ke luhngse kuht puhlakihn kuh in mahno ac puhlakihn sie lwen na wo lom ma kom se nuh sesr ke pacl se inge. In tari ma luhlahp God, Pahpah tuhmasr. Inge kom pahngon kuht in ipac ke pacl se inge in kuh in akihlen sie mwet kuhlwacnsap lom kuh ine kuhlwacnsap lom ke pacl se inge. Akihlen wacngihn lasr yohrohsr, ac kuht luhlahlfongi lah kom wi kuht in kuh in tuhkahkuh nuh luhpan tarilac lasr ke muhta luhk in pacl se inge in kuh in kuhlwacnsap kom, ac in kuh in karihngihn sucu lasr ke moul in mahno lasr in pacl se inge. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sum, na kom ikacslah pac insiyacsr in kuh in tuhkweni, in kuh in pay respect ac akihlen tuhlihk, finne tuhlihk nahtuhl ke pacl se inge kuh sucu mwet kawuck. Kuloh ke kom wi kuht in kuh in ahkfahsrye orekma lasr ke lutu se. Ma nuh kwewa ma kuht finsrak kac, kuht akihlen na kom srackna wi kuht. Inge, kuht ngihsre Nguhn lom in kuh in wi kuht mihsenge tuhkweni lasr ac alu lasr nuh sum ke lwen se inge. Kuht tari ma luhlahp, luhlahlfongi kom. in ma nuh kwewa kuht oruh. Inge, ac fah 15, fuhs 165. Suc muhta ye lutun poun God kuhlwacng, el kuh in fahk nuh sel, Kom mwe luhngse ac lahngo luhk, kom God luhk, ac nga luhlahlfongi kom. Sam soko inge, soko Sam ma tiac pac kahlwem kuh tiac pac siyuck. Finne ohinge, nuhnkuh nuhnak lal nuh sin God ke ma God El oruh nuh sel, finne luhlahlfongi lal ma el puhlakihn God se lal oruh wo nuh sel in pacl nuh kwewa. Pwacnwacng el ahkkahlwemye lah wacngihn sie God sahyac ma fuhlwact ac ma kuh in lahngoellah ke mwe ongaiyac, kuh mwe posrngah, kuh mwe muhnahs. God El ma pahngon kuht. Pa inge fahk fototo luhk ke alu lasr uh. Met liki ke ahksahfye ke pruhe on soko, nga ngihsre Pastor Moore elan kuh in aol kuhtlac ip luhn church in kuh in tuhkahkihn luhn Sunday. Kuht tuhkuh on pruhe se alu lasr. Kuloh ma luhlahp, Pastor Haywood. Nga wi pahyuck lal Pastor Haywood in kaksakihn God, kuloh ma luhlahp ke pacl wowo se ma el sacnahklah nuh sesr, lwelah kuht in kuh pac in oruh pacl sahflah lasr nuh ke mahno se inge, Deaconess Sandila. Oasr fuhs se ma sulaclah sihk muh, efuh ingacn kuh in orekmakihn nuh ke monglac lal Deaconess Sandila. Paul el sramsramkihn fuhs se inge, oasr in 1 Thessalonica, sapta 4, fuhs 14. Suc fahk ohinge, kuht luhlahlfongi lah Jisus el tuh misac ac el sifil moulyak. Ohinge kuht luhlahlfongi lah Hawaii ke 2005, el tiacna ma likinyuclac, el sa na in sukyuc fototo na yuc. Deaconess Sandila, el arulacna kahsrweyuc ke ma puhkantwen, ahkacsmakihnye, ahkkweyeyuc ke ohiyac suc kuht ninac enenuh in oasr. Pacl puhkantwen nga muhnahslah ke nuhnak luhk kuh ke mukwikwi luhk, el fahk nuh sihk muh, kampare, esam lah God El etuh ma nuh kwewa suc kuht oasr kac, kuht finne elyah, kuht finne muhnahs, esam lah ma inge God El etuh. Ke pacl se ma el tuh mas, nga tiacna etuh. Loeslac pacl se ke srihpen mas uh nga tiacna etuh, fahsr ne nga lohngak lah el mas, el arulacna muhnahs. Tuhsruhk el srackpacna ke pacl se nga etwacack ingacn. Nga srihke ngan som sonol. Lwen se met nga som sonol inge, el arulacna engan na pwacye. El fahk nuh sihk lah el mas, el enenuh ke mwe kahsruh se ke kang, arulacna kalmac na 100,000 luhk ah. Ac ke srihpen mas ah pac oruh el koflah pacna in sun kac. Na nga som nuh yohrohl kihsen siyuck ke mas lal ah, el fahk lah el weac corona, ne pa sahflah tuh el nihkihn lah meac tuhkuh. Ke el tuh som, taktuh ma konwacack tari mas lal ah, nga sifilpac som nuh yohrohl, nga sramsram, nga kihsen siyuck, el fahk, tuhsruhktuh el tiacna ahkkahlwemye luhpan ma el puhla kweok ke mas lal ah. Pacl puhkantwen nga som nuh yohrohl, nga siyuck tuh acn yac nga liye, el fahk nuh insiyacl tuh el tiacna oruh in kahlwem lah el puhla kweok ke ma el puhlakihn inge. Nga pahkomuhtahl lah pa na inge ma nga muhta fahsr nuh yohrohl, el fin enenuh mwe kahsruh kuh nga sifacna som, fin ma se oasr nga uslah nuh yohrohl, nga liye lah mas lal ah upac ah, el ac srihke elan kanglah na ahkfalye lah nga uslah ma inge nuh yohrohl. Tuhlihk wiyacl inge, eltahl tiacna pac sruhnga ke nga muhta fahsr nuh yohrohl, nga tuh eslah pacl lal, eslah acn laltahl. Deaconess Angela el arulacna sacohk sihk, sie pac ma el muhta el oruh nuh sihk, nga etwaclah pa nga fin tiac som nuh ke alu ah, na el ac pahngonyuck ke Monday, siyuck lah efuh kom tiac wi alu. Na nga fahk pacl uh, na el, pacl ma kuht ke alu ah pa el ac fahk ma el ac orek ke wik sac, ma enenweyuck in orek, ma inge muhta sulkackihn nuh sihk, oruh nga kuh in etuh lah meac orek. Na el oruh nga etwaclah, el fin tiac wi alu, nga pahngonol pac siyuck lah meac, efuh el tiac wi alu, el ac fahk ma el oasr kac, nga tahfuh nuh sel ma kuht ke alu an. Pa inge kuhtuh ma nga arulacna sacohk kuhnuhllac lah wacngihnlac, nga tiac sifilpac etuh kain inge. El arulacna fototo na yuruk ke nga tuhkuh na ingena, el puhkantwen mwet nga tiacna etuh, you know, srihpac el usac na ke mukwikwi luhn mwet inge, pwacnwacng nga kuh in etwaclah mwet inge fototo na sin mwet. Na ma pwacnwacng inge, puhslac ma nga enenuh ngan fahk kac, tuhsruhktuh pa na inge ma nga kuh in fahk ke pacl se inge. Nga kuloh ma luhlahp ke nga kuh in sislah koluk fin tuh tiac pa inge ma kowos ke lohng ke fahkwack luhk kac uh, tuhsruhktuh pa inge ma nga ahkolah sihk ma ngan kuh in fahk ke pacl se inge. Kuloh na ma luhlahp ke pacl luhk uh. Kuloh, Ermina, kuht Hawaii ke 2005, el tiacna muhlkihnyac, el sa na in sukyac fototo na yohk. Tikin Sandy la, el arulacna kahsrweyuc ke ma puhkantwen, ahkacsmakihnyeyuc, ahkkweyeyuc ke ohiyac suc kuht ninac enenuh in oasr. Pacl puhkantwen nga muhnahslah ke nuhnak luhk kuh ke mukwikwi luhk, el fahk nuh sihk muh, kampare, esam lah God El etuh ma nuh kwewa suc kuht oasr kac, kuht finne elyah, kuht finne muhnahs, esam lah ma inge God El etuh. Ke pacl se ma el tuh mas, nga tiacna etuh. Loeslac pacl se ke srihpen mas uh nga el tiacna etuh, fahsr ne nga lohngak lah el mas, el arulacna muhnahs. Tuhsruhk el srackpacl ke pacl se nga etwacack ingacn. Nga srihke ngan som sonol. Lwen se met nga som sonol inge, el arulacna engan na pwacye. El fahk nuh sihk lah el mas, el enenweyuck ke mwe kahsruh se ke kang, arulacna kalmac nampuh in pacl kom luhk ah. Ac ke srihpen mas ah pac oruh el koflah pacna in sun kac. Na nga som nuh yohrohl kihsen siyuck mas lal ah, el fahk lah el weac corona, ne pa sahflah tuh el nihkihn lah meac tuhkuh. Ke el tuh som taktuh ma konwacack tari mas lal ah, nga sulpac som nuh yohrohl, nga sramsram, nga kihsen siyuck, el fahk, tuhsruhktuh el tiacna ahkkahlwemye luhpan ma el puhla kweok ke mas lal ah. Pacl puhkantwen nga som nuh yohrohl, nga siyuck tuh acn yac nga ke, el fahk nuh insiyacl tuh el tiacna oruh in kahlwem lah el puhla kweok ke ma el puhlakihn inge. Nga pahkomuhtahllah, pa na inge ma nga muhta fahsr nuh yohrohl, el fin enenuh mwe kahsruh kuh nga sifacna som, fin ma se oasr nga uslah nuh yohrohl, nga liye lah mas lal ah upac ah, el srihke elan kanglah na ahkfalye lah nga uslah ma inge nuh yohrohl. Kalmac wiyacl inge, eltahl tiacna pac sruhnga ke nga muhta fahsr nuh yohrohl, nga tuh eslah pacl lal, eslah acn laltahl. Tikin Sandy lal ah tiacna sacohk sihk, sie pac ma el muhta el oruh nuh sihk, nga etwaclah pa nga fin tiac som nuh ke alu ah, na el ac pahngonyuck ke ma ngan seisyuck lah efuh kom tiac wi alu. Na nga fahk pacl uh, na el, pacl ma kuht ke alu ah pa, el ac fahk ma el ac orek ke wik sac, ma enenweyuck in orek, ma inge muhta sulkakihn nuh sihk, oruh nga kuh in etuh lah meac orek. Na el oruh nga etwaclah, el fin tiac wi alu, nga pahngonol pac siyuck lah meac, efuh el tiac wi alu, el ac fahk ma el oasr kac, nga tahfuh nuh sel ma kuht ke alu ah. Pa inge kuhtuh ma nga arulacna sacohk kuhnuhlah lah wacngihn lah nga tiac sifilpac etuh kain inge. El arulacna fototo na yuruk ke nga tuhkuh na yenuh, el puhkantwen mwet nga tiacna etuh yenuh ah, srihpac el usac na ke mukwikwi luhn mwet inge, pwacnwacng nga kuh in etwaclah mwet inge fototo na sin mwet. Na ma pwacnwacng inge, puhs ma nga enenuh ngan fahk kac, tuhsruhktuh pa na inge ma nga kuh in fahk ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp ke nga kuh in sislah koluk fin tuh tiac pa inge ma kowos ke lohng ke fahkwack luhk kac uh, tuhsruhktuh pa inge ma nga ahkolah sihk ma ngan kuh in fahk ke pacl se inge. Kuloh na ma luhlahp ke pacl luhk uh. Kuloh, Ermina, kuht wi. Well, ina kuhsah tari ah, nga wi pac oraclah kuhsah kuloh luhlahp nuh sin God ke moul luhk, ke moul lasr nuh kwewa. Nga oacyacpac ke sie lwen sasuc, wolacna kuht akihlen wolacna. Sramsram luhk uh, nga srihke ngan palpal pac met, nga luhlahlfongi lah oasr mwet fal in oruh sramsram se inge tuh ke srihsrihk utuckuh nuh sihk uh, nga engan ngan wi pac sruhmuhn ma suc. Finne srihklac, tuh nga kampare srihke kuhiyac. Pacl se inge nga muh kowos kahlwem kac etuh lah meac fuhkah liki kawuck ke srihpen mukul tuhmwacsr. Eltahl kawuck, na pwacnwacng eltahl pa luo mwet ma nga etuh lah met fin acn yenuh. Mwet uh muhta misac ma wo nuh kwewa luhn mwet se ululyak sramsramkihn ke kais pacl se. Tuhsruhk oasr ma se nga sulaclah ngan sruhmuhn met liki ma wo ma nga lotwelah sin mas. Nga tuhkuh sun acn yenuh ke pacl se ngan puhtatlac, kowos kahlwem kac lah mukul luo tuhmwacsr inge mukul luhngse nihmnihm luo. Na kuht kawuckyak, arulacna kuht pahngon, Asela pahngon muh best friend. Kawuckyak, pacl kawuck uh ne somsomlah ac koluklac ah pa inge. Pacl el orek mwet fuhsr luhn mukul luo inge, kuht tilac best friend uh kuht ac enemy lac. Oasr lohm se met oreklac, kuht pahngon lohm sin mwet koluk ah, nga muh kowos suwos, kuhtuh suwos etuh. Kuht muhtwacwacack in akwacsui. Phone nahtuhsr met inge tiac pac cell phone. Landline phone pa kuht muhta orekmakihn pacl se ah. Pacl se inge lah muhta topang in kuht in tiac pahngonlah, tiac sruhk etuh lah suc sruhk. El arlac ke sramsram nuh sihk ke aituh lasr uh, srihpac eltahl oruh. Nga topang phone se laltahl, nga topang phone se nahtuhsr inge pac. Na inge ne, kuht ac fin muhnahs ke topangiyacn ma luo inge, pacl ma oasr ma mwet Kosrae inge oruh eltahl in ohsun, na tari pacl eltahl oruh ma eltahl oruh, oruh ma luhngse laltahl ne, pa inge ma se pwacr tahkuhn kahs uh lutiyuc me ma se kihtin fahk nuh seltahl, kihtin kahskahs koluk eltahl, eltahl tui. Na tahkuhn kahs lah, kuht ac kahskahs koluk eltahl, tiac fihsracsr uh upaclah liki met ah, mweyen eltahl ac sruhnga tus sesr. Na inge, fahlac ne, tok kuhtuh srihk na pahngpahng el, ahkmihsreyucklac el nuh ke, kowos etuh, wal se lal inge Dick. Pacl se inge pa el tari, el fahk nuh sihk muh, tari wacngihn na pwacye srihpen ma kuht muhta fahk nuh seltahl uh, ma sefanna kuht oruh pa, pacl se inge el muhta lutiyuc, lutiyuc ke moul ma kuht enenuh kuht in fahsr kac. Oasr kahs luo nga sulaclah inmahsrlon ma wo pucspucs ma el lutiyuc kac. Sie kahs inge pa aru, sie pa monyuck, kuh oasr kahs se apkuhran nuh ke monyuck. Pa inge kahs luo ma nga kuh nga lotwelah yohk sin mas uh. Oasr pacl nga akihlen na pwacye lah upac nuh sel, fal lwen kasrkuhsrak. El liye ma nuh kwewa nuh sin God, pa inge fahk se lal nuh sihk pacl nuh kwewa. Finne upac, in sang nuh sin God. Tahfuhn moul met ah pwacr kuhtuh srihk, tahfuhn moul tok inge pwacr in nuh ke ma kuht som na etuh, tahfuhn pacl tok inge el pa muhtwacwacack lutiyuc. luhlahlfongi lah yohk suhpahlah oaru lal nuh sin church, etawi, muhta, mura. Kuht tiac kuh in muhlkuhnlah. Nga liye luhpan, pa inge sie mwet nga akihlen muh oaru ke ma nuh kwewa. El lutiyuc me ma se inge ngan oruh ke Pleasure tuhkweni. Oacna sie tuhkweni. Mwe fohlohk nuh sesr. Kain in ma wo pucspucs ma nga lotwelah se inge, nga tiac muhlkuhnlah. Mahnol finne wacngihnlac, tuhsruhktuh ma lakiyac, nga lotwelah se, nga srihke ngan tiac muhlkuhnlah. Yohk na nuh ke mura lasr uh. Kuht pa muhnahs emet, kowos akihlen pacl puhs. Kuht suhpuhs ke srihpen nuhnak kuh lal kuht suhkwac muhnahslah. Wacngihn pacl se el tulokihnyac ke kuht ac oruh ma okahsr nuh kwewa kuht luhngse oruh. Nga muh kowos kahlwem kac. Meac kuht kuh in fahk? Ecclesiastes 3, fuhs 1 nuh ke 22, ahkkahlwemye kahlwem. Ma nuh kwewa sikyak fin facluh, sikyak fal nuh ke pacl uh. Fuhs 4, 16 ingacn fahk ma God El akiyac, wacngihn ma kuht kuh in eislah, kuh kuht in sang. El akiyac oacna ke moul lasr. El akiyac pacl fal luhn mwet se kuht tiac kuh in mokle. Ma nuh kwewa sikyak kuht enenuh kuht in suhnakohnuhl. Pa inge ma nga lotwelah ke sapta se nga riti inge, pa ingacn kuh lasr. Ahkkweye tuhlihk nahtuhl kwewa, tuhlihk wiyacl, el finne wacngihnlac, orekma wo, ohiyac wo nuh kwewa ma el fihliyac facluh, nuh sin Israel tok, moulkihn. Kuloh ma luhlahp pa inge, use, finne fototo nga luhlahlfongi lah kowos nuh kwewa etuh tari lah kihtin se mwet fuhkah se, kowos kahlwem. Kuloh na ma luhlahp ke pacl. Special presentation. Ohiyac lasr, sie se tukulah. Today's reception, Manager Phineas, Sramsram kuh oruh kahs fototo luhk ingacn, oruh puhsren tamuhlwel luhk in aol sucu uh, in tuhlac kuht ke muhtwacn kiyacl lasr ke ma sikyak inge, kowos akihlenlah ma sikyak, sucu lal se ma tiacna arulacna active ke plwacn pacl se inge. Ngan tuhlac kuht ke pacl se inge, kowos nuh kwewa akihlen. Ac ke srihpen luhngse lowos, akihlen lowos nuh ke ma se nuh ke sucu lal, pa ngan kuh in akihlen. Kuh oraclah nuhnak in kuh in fihliyac mihsenge, ngan kuh in aol sucu in fahklah kahs lowos. Nga muh kowos nuh kwewa etuh lah srihpac fuhkah ngan kuhlwacng se inge. Nga ma ke sucu lal sum, mukul tuhmwacl Deaconess uh. Oacna ingacn nuh ke ma nga oasr ke generation se ahkluo ke sucu se inge. Nga wi tuhlihk srihsrihk in sucu se inge, pacna inge srihke na tahfwelah luhk ke luhn sucu lal sum. Nga muh kowos nuh kwewa etuh lah suc oasr in sucu lal. Tuhsruhktuh, oacna ke kowos etuh, tuh nuh sin suc etuh ke sucu uh, ngan ahkkahlwemye pacna lah, nuh sum, level ke luhn ninac kiyacsr uh, elos langyak muhta fin acn kaclom se inge. Sucu se inge, oacna in muh tamuhlwel se, lwelah, kuh fahk suc brother sister, direction brother sister, pa elos akiyac in se. Tuhsruhktuh ke sucu uh se met ah, kuh el pa srihk ke ip luhn mukul ke sucu lal sifacna. Ninac kiyacl ah ma wiyuck, ma wiyuck ninac kiyuck ah. Elos ma ke sucu se fin acn Finkucl. Ma nuhtin ninac se, pahpah se, pahpah ninac Finkucl, pahpah Finkucl. Ine na pwacye lalos an pa ninac Kenye ac pahpah Ke. Tuhsruhktuh nga tiac som nuh tok, nga sruhmuhn nuh ke tuhlihk wiyacl sum an, pahpah sruhk, muhtwacwacack ke ma nga etuh, finne stuhlah, na ahksuwohsyelah tok. Mahtuh wiyacl sum ke ip luhn mukul an pa Pastor Justin, fin pwacye ahkluo pa Brendan, ahktolu pa Elsin, tohkohl pa Scanner, tohkohl Scanner pa Telen, Telen na fah Palikyan, na fah Siri. Nuh ke ip luhn mukul an. Muhtwacn an muhtwacn ahkosr, Tosko pa mahtuh an, ahkluo pa Rose Julius, tohkohl pa Julita, na sahflah pa Noto. Oacna ke nga ahkkahlwemye, nga ma ke generation se kuht fin mukul. Nga srihk, pwacnwacng srihklac pacl luhk nuh sel sum, nga liyaclwack ke nga srihk, tukun yac pucspucs, kuht tuhkuh sun acn inge, kuh nga tuhkuh sun acn inge 2008, pa ingacn pacl se ma kuht srihke ohsun. First time in a long time. Pa ingacn pacl se ma kuht muhta kuht eltahllah. lah deaconess, ac kuht akihlen lah deaconess el mwet na fuhkah se, muhtwacwacack nuh ke pacl se inge, nuh ke na wacngihn. Oacna ke kowos ahkkahlwemye tari an, el mwet na kuhlwacng se, mwet wowo se, el mentor se pac, advisor se nuh sin sucu sihk, oacna kuht puhlakihn ke kuht weluhl ke puhlan pacl se karihngihn se inge. Oruh lwelah kuht nuh kwewa na akihlen lah deaconess el mwet fuhkah se mihsenge, in kuh in liye in kuh in orekmakihn ke moul lasr. Oacna kowos sruhmuhn ahkkahlwemye kais kuhtuh sramsram, nga esam ke sie pacl ah kuht weluhlos pastor ma kuh mwet luhn church ke fuhkahsr sesr nuh Kosrae. Ke tukun nga etuh lah el mwet fuhkah se, nga liye muh nga kuh in level nuh sel in kuh in ahksruhksruhk oruh ma nga, el mwesahskihn nuh sihk oruh nga tiacna yuckuhn nuh mihsenge liye muh el puhsisacl se. Oacna kowos tuhlihk wal kuh sucu lal nuh ke. Ke kowos akihlen ke pacl ma kuht kahfofo ke fahlac lasr uh, muhtwacwacack inge fahlac, nga tiac sruhnga oruh se lal inge, nga engankihn lah luhlahlfongi uh fihliyac muh nga pa fuhsr inmahsrlon tuhlihk kuh mwet luhn church ma fahlac wi sie nuh ke srihpen pacl se. Oruh nga fahk nuh sel muh, tiac ma se sihk in kuh in srakma pohk se ingacn, ahsrohsr na wowo se nuh sihk. Pacl nuh kwewa ma el ac enenuh kahsruh, nga etuh lah se lal inge tuyak. Lah orek pahngon inmahsrlon mwet nga fahk muh nga fahla nuh. Tuh nga ahksruhksruhkihn muh, lwelah se inge kuht soi Guam, lwelah se inge mukwilac, lwelah se inge mukwilac Pohnpei, nuh ke Kosrae. Nga luhngse lah oacpacna nuh ke srue elos suc oraclah kuhpahsr na fokoko se lalos pa ingacn kuh in ahkmoulye sucu lal Sacn. Puhs oacna ke nga ahkkahlwemye, puhs ma kuht kuh in fahk ke deaconess, oacna kowos ahkkahlwemye tari ingacn, lah mwet fuhkah se. Kuht tari lacna ma luhlahp yohk na oacna ke sie sramsram ingacn ahkkahlwemye lah el mwet fuhkah se in mura lasr uh. El ahkmoulye mura se ingacn suc muhkahntacl ke mura ekahsr limekohsr fin acn inge. Na pwacnwacng el sie muhtwacn ma muhta muhlahlah ye orekma luhn Tafunsak, kuh mura Tafunsak, liki pacna ip luhn fongfong nuh ke tacn ma muhta oruh na lacna ahkkahtoye mura srihk se lasr ingacn in kuh in wi participate ke wi. Nga kuloh ke pacl se inge in ahksahfyelah ke oasr pacl se luhk in kuh in governor se luhn sim. Ac in taltal ke pacl se inge ke ma se luo ma sucu ma luhngse kuh sucu lom oraclah nuh sin sucu se luhn deaconess inge. Nga na lowos in fahk sislah koluk fin meac ma, kuht fihliyac in kuht muh deaconess el tuhkuh tuh ahkmwetyeack sucu luo kwewa, kuh yohk na sucu lasr, kuh sucu lal sim. Pa ingacn kahs fototo luhk ke pacl se inge, kuloh ma luhlahp. Ma se met sihk, nga wi pacna puhsra nuh kwewa, sang kuloh nuh sin God. Kuloh nuh sin God ke moul luhk, kuloh nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa. Ac kuloh ke pacl wowo se ma kuht nuh kwewa tuhkweni in kuh in wi akihlen monglac lal deaconess se. Nga engan ngan eis pacl se inge fahk na luhpan kuloh aollah sucu lal sacna, ac fin tuhlihk wiyacl inge, oasr mwet ma ac kuh in tahfwelah kuloh se inge ke srihpen nga inmahsrlowos fototo na pwacye. Oacna ke tikin, Minister Josiah el ahkkahlwemye, oacna ke tuhlihk wiyacl ingacn, first cousins luhk pa inge. Ke ip luhn pahpah mahtuh tuhmasr, ninac mahtuh tuhmasr, ninac mahtuh yuck ah, ma wiyacl pahpah mahtuh tuhmwacl Tala, pahpah Benjamin, pahpah Akiwo, srui ke first cousin se. Pahpah Benjamin, Sos. Joshua ac srwacsr kacl suc pa brother and sister. Arlac fototo oasr mwet pal nuh ke oruh nga, ke deaconess nga engan, I first cousin like that. Akiwo, srihke sa el fahsr, tuhlihk muhtwacn se, el wi ninac kiyacl uh, Carmen, nena Mai, nena Palik Sue Mai, pa ngan fahk ke sie, oacna ke lemen lah. Fahk se Akiwo srihke sa, ma wiyacl pa Elijah. Elijah, Elijah, nena Palik Sue Mai. Half sister na oruh oraclah tuh na, arlac nga enenuh ngan weluhl pac muhta eis pacl luhk ngan nuhnkuh ke ma se inge. Ke srihpen kuh pacl uh, nga tari eis pacl. Kuloh nuh sin God ma, kuloh nuh sin Jehovah lah elos kuh in se nuh sin ngan ahkkahlwemye nuhnak luhk ke. Oacna ke fahk se lal Leman ke, kowos kuh in akihlen lah sucu se inge, sucu lal Sam, Eli, Jim, kwewana wacngihnlac, kuht kuh in fahk mwet Kosrae kuh in fahk muh Candle, Zacchaeus, ke puhlan pacl se fahk inge. Erm, na Roland, Kathleen, elos ahkkahlwemye ma ma kowos in nuhnkuh ke se na, pwacye se elos pa elos fahk. Ma wo pa srihpen nuhnak puhsisacl, kaipwacng, suhkwac ma luhk. Kom koflah oasr pa, kahs se lah oasr pacl luhn mwet. Oasr pacl luhn mwet. Nga oasr pacl se luhk, nga fin kuloh, nga kuh in met lah wik nohfohn se tiac sramsram. Oasr pacl se lal Sacnri, oasr pacl luhn nuh kwewa. Tuh ma se kom fin akihlen sesr, puhsisacl se, moul fihsracsr, suhkwac fahk nuh ke kuht liye ke ip luhn sucu lal an, kuht ac kahlwem ke, oacna ke ahkkahlwemye. Pa ingacn pac ma se ma muhnahs sel lah pa sel ke srihpen moul luhn mukul tuhma ingacn, tiacna wo oruh el nuhnak lal ke ingacn, el ne kampare kuf pac. Lal srihke kuhiyacn el kuh in tuhfahlah tuhlihk ah. God, kuht akihlen lah God el wo ma nuh kwewa. El ne skahpahsack Daniel nuh ke ip luhn mukul, tuhsruhktuh God el wo nuh ke ma nuh kwewa. Ma se pacl nga ne pwacr ngan eis pacl se tuh nga pa ma srihpac, el pac ne se tuh nuh sihk ke srihpen el pwacye ke ma srihpac. El pa on God se ma pacl tiac ma finne tiac oasr, na espac in tak tou. El pa on pwacye, el elos pa, tuh nga engan in eis pacl se inge, tahmtahel sucu an, tuh kuloh na ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa, kuloh ke yuruwos, kowos ahkmwetsac ke sin, fin ke kowos, kahsruh lowos nuh sin sucu uh, Sacnri uh, kalmac kahlwem kain ke kowos oasr an, nga luhngse eis pacl se inge tuh kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Lwelah tuh God elan kuh in wi kuht, kahsrwe kuht. Ma nuh kwewa ma kuht sikyak nuh sesr, kuht fahsr. Selos nuh kwewa sikyak, ac kuh in sikyak nuh sesr, kuht sang kuloh nuh sin God, kuht kuloh nuh sin God ke ma nuh kwewa. Ac kuloh ke pacl wo, kuloh nuh sin sucu lwelah nuh sin an kuh in ahkos ahkkahlwemye, pa ma tohkoh sikuck kuloh na ma. Ma se met se, nga wi pacna kosro nuh kwewa. sang kuloh nuh sin God. Kuloh nuh sin God ke moul luhk, kuloh nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa. Ac kuloh ke pacl wowo se ma kuht nuh kwewa tuhkweni in kuh in wi akihlen monglac lal. Nga engan ngan eis pacl se inge fahk na luhpan kuloh aollah sucu lal sacna, kuht in tuhlihk wiyacl, oasr mwet ma ac kuh in tahfwelah kuloh se inge ke srihpen nga inmahsrlowos fototo na pwacye. Oacna ke tikin, Lay Minister Josiah el ahkkahlwemye, el wacngihn tari tuhlihk wiyacl ingacn, first cousins luhk pa inge. Ke ip luhn pahpah mahtuh tuhmasr, ninac mahtuh tuhmasr ah, ninac mahtuh yuck ah, ma wiyacl pahpah mahtuh tuhmwacl Tala, pahpah Benjamin, pahpah Akiwo, srui ke first cousin se. Pahpah Benjamin Joshua. Ingacn Joshua ac Shre srui ke pa brother and sister se. Arlac fototo oasr mwet pahluh ke oruh nga, ke ituckuh nuh sin nga engan, nga first cousin laltahl, Akiwo, srui ke el fahsr, tuhlihk muhtwacn se ac wiyacl ninac kiyacl Tala, Carmen, nina Mike, nina Palik Sue Mike, pa ngan fahk ke se, oacna ke lemen luhk. Fahk se Akiwo srui ke, ma wiyacl pa Elijah. Elijah, Elijah, nina Palik Sue Mike. That sister na oruh oraclah tuh na, arlac nga enenuh ngan weluhltahl muhta eis pacl luhk ngan nuhnkuh ke ma se inge. Ke srihpen tuhkuh pacl uh, nga tari eis pacl. Kuloh nuh sin God, kuloh nuh sin Jehovah, elos kuh in se nuh sin ngan ahkkahlwemye nuhnak luhk ke. Oacna ke fahk se lal Leman ke, kowos kuh in akihlen lah sucu se inge, sucu se lal Sam, Eli, Elijah, kwewana wacngihnlac, kuht kuh in fahk, mwet Kosrae kuh in fahk muh Campbell, Zacchaeus, ke puhlan pacl se fahsr. Ermi na William, Kathleen, kowos ahkkahlwemye ma ma kowos in nuhnkuh ke se na, pwacye se kowos pa ahkkahlwemye. Ma wo pa srihpen nuhnak puhsisacl, kaipwacng in orek, suhkwac ma luhk. Kom koflah oasr pa, kahs se lah oasr pacl luhn mwet. Oasr pacl luhn mwet. Nga oasr pacl se luhk, nga fin kuloyak, nga kuh in met lah wik nohfohn se tiac sramsram. Oasr pacl se lal Sacnri, oasr pacl luhn mwet kwewa. Tuh ma se kom fin akihlen sel, puhsisacl se, mwe fihsrwacsr, suhkwac fahk nuh ke kuht liye ke ip luhn sucu lal an, kuht ac kahlwem ke, oacna ke ahkkahlwemye. Ke moul luhn, pa ingacn pac ma se ma muhnahs sin Leum pwacye, Sacnri ke srihpen moul luhn mukul tuhma ingacn tiacna wo oruh el nuhnkuh, nuhnak lal ke ingacn el ne kampare kuf pac. El srihke kuhiyacl in kuh in tuhfahlah tuhlihk ah. God, kuht akihlen lah God el wo ma nuh kwewa. El ne sahpahsahp muhtwacn nuh ke ip luhn mukul, tuhsruhktuh God el wo nuh ke ma nuh kwewa. Ma se pacl nga ne pwacr ngan eis pacl se inge tuh nga pa ma srihpac, el pac ne se tuh nuh sihk ke srihpen el pwacye ke ma srihpac. El pa wi kuht se ma pacl tiac muh finne tiac srwac oasr inge, nga eis pwacye in tap tou. El pa wi kuhfeyacl, el pa el kiyacl. Elos pa, tuh nga engan in eis pacl se inge in tahfwelah sucu an kuht kuloh na ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa, kuloh ke iruh kowos, kowos ahkmwet se nuh sin, fin tiac ke kowos, kahsruh lowos nuh sin sucu uh, sucu uh. Arulacna kahlwem kain nuh sin. Ke kowos oasr an, nga luhngse eis pacl se inge kuht kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Lwelah tuh God Elan kuh in wi kuht, kahsrwe kuht. Ma nuh kwewa ma kuht sikyak nuh sesr, pacl fahsruh. Kowos nuh kwewa sikyak, ac kuh in sikyak nuh sesr, kuht sang kuloh nuh sin God, kuht kuloh nuh sin God ke ma nuh kwewa. Ac kuloh ke pacl wo, kuloh nuh sin sucu ke lwelah nuh sin elan kuh in tahfwelah, pa inge ma tohkoh sihk kuht kuloh na ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, sifilpac kalweni, on our behalf, sin mwet nuh kwewa ma sislah pacl sacohk in tuhkuh wi kuht mihsenge. And at the same token, nga ke tuh puhsren tahltahl, na muhnahs nuh sihk, fin tiac pa inge expectation lom ke ohiyacn program se, tuh arlac suc luhngse, kuloh, ke kowos put up with us until this time. Tari ma ahkkahlwemye, sahflah ingena, an hour and a half na lasr kuht in kahsruh sislah ma se inge, we get about an hour and a half for viewing purposes. Aklak nuh ke moul, kuh in kuht luhk Mwet Lahngo wolacna na tok. Kuloh ma luhlahp, sifilpac kain wi on our behalf, sin mwet nuh kwewa ma sislah pacl sacohk in tuhkuh wi kuht mihsenge. And at the same token, nga ke oraclah puhsren tamuhlwel, nuhnak muhnahs nuh sihk, fin tiac pa inge expectation lom ke ohiyacn program kuloh, ke kowos put up with us until this time. Tari ma an hour and a half na lasr kuht in kahsruh Krismas se inge, we get about an hour and a half for viewing purposes. Luhlahlfongi, akwuck luhn God, akwuck luhn God, God El wo nuh kwewa, kaksakihn lwen nuh kwewa. Alu nuh sel na patu na kuh. Finne oasr eng upac, finne oasr mweun luhlahp, nga fah tu na kuh, finne oasr sahngweng fosrngah. Akwuck luhn God, akwuck luhn God, God El wo nuh kwewa. Kaksakihn lwen nuh kwewa. Alu nuh sel na patu. Finne oasr eng upac, finne oasr mweun luhlahp, nga fah tu na kuh, finne